Lakini rende ase okobanga oko, ekiagera ntoigwete abande ngoteba bare two term, abande one term, abande gose fresh term, abande gose three term, aye bono ng'ai okaberete aye ekiagera omoroberi naye ngotwara ore omochie rika. Inwe omanyete atari ng'a ase okobera, econstitution ya Kenya, emeremo osabete iga ere ase one term. Ekiagera omanyete ng'a 2027 Yes. nkoirana ore ase abananchi, gekogera aye onde naro ore two term, onde naro ore three term, onde naro ore four term. Binto ebi tokobibeka amo, ekiagera buna bono assembly, aba MCA mbaro bono, bagochi gosaba ngaki ya gatano, mbaro ya kane, mbaro ya gatato. Bono omonto ogochi okogenda mara gatato gochi kogenda eria kane, nomotebia one term. Igo omweshimiwa arike egento nkere gwachutirie abwo, ekero nkoba makini kogotegerera, igo ogosaba etamu ekero gwakorire eyemo. Mboro gosaba ekero gwakorire bono. Iga aba Oroche iga- bono. iga aba bakona goteba ng'a totagete totamba bwatobwaboke. Ri- ri- Richiko ritete ng'aki ekero okoboria buna naboretie oboMCA bwa Ibeno, Yes. ibantebetie egasi eye twakoeire, twakoeire emiaka etano. Yes. Miaka eyio ere teraera, naende ochake kobatebia ng'aki naende inchore, bono gaki oroche tori gotuomania abanto baibe nigo ekogera bamaete naki, ekiagera bamaete automatically ng'aki ekero bakoete, emiaka etano ere egasi. Okay. Kogokora, omanye kogenda otebe onye bakoete buya, bakomente, onye mbakorete buya, bakoire kobatebia ng'a mbuya mono, ase eye mwarang'eire na inche naratigeiri, eh. Okay.